Dyma nhw ta, genod Botwnnog. Fedrai'm coelio fo! Oedd o... Ww, Eldra, be sgyn ti ginio heddiw? Hummus. Hummus! Ga ista fama? Cei siŵr, Mandy. Please, please, nei di ddangos mi sut i wneud y gwaith cartra. Nes i'm gallu gwrando ar yr athro heb fod y genod yn cadw riat. Sir, sir, mae'r ci di bita gwaith cartra fi. Dwi isio pi-pi! Dwi'n teimlo'n sâl. Dwi di colli meiro. Oes gen i'm llyfr. Sgynnoch chi gariad, sir? Ti'm yn meindio bod i jyst yn copïo nag wyt? Diolch. Miss, miss, mae Eldra'n copïo gwaith cartra fi. Fy nosbarth i amser egwyl Eldra. Dewch genod, mae'r wers di cychwyn! Stretchwch, fatha bo chi'n byw! Ti druan Eldra, mae hyn yn dechrau mynd yn anfuriad, yr holl wastraffu amser ma. O'r holl athrawon yn yr ysgol, Miss Janice Davies dwi'n gasáu fwya. Mae ganddi bersonoliaeth fatha bwrsmwddio. Calad a fflat. Dwi'n gwbl sicr mai bwli fel Mandy Price o hitha fyd fel merch yn yr ysgol. Pawb newid! Na, mae rhywun wedi dwyn y bracelet Pandora i miss. O, mi fydd rhaid i fi! Chwilyn eich bagiau! Iawn, ce, sori. Iawn. Bleh. Gorgeous. Eldra. Dwi'n meddwl pa mor debyg dy hi gymryd a Miss Trunchbull o Matilda. Aha! Swyddfa'r pennaeth, amser cinio. Ond... Ffrig. O, genod! Mae gennon ni ddisgybl newydd, Yvonne Fflur. Dwi'n siŵr y bydd Yvonne yn hapus iawn oherwydd no bloomin' we. Gwrdd â chi'ch gwers nesaf, boios! Life's a beach, de. Yvonne dwi, pwy ti? Eldra? Wel, Eldra, gei di ddangos i mi lle mae'r gwers nesa. Ffrangeg, ia? Bonjour! Bonjour, Madame Meredith. Mae'n hawdd, di o Ben Llŷn mae hon. A phwy wyt ti? Yvonne Robert, Mademoiselle. Mae'r bin y drws, Yvonne. A faint Ffrangeg wyt ti'n gwneud? Yvonne. Dim, miss. Mae'n anodd deud os mae'n bod yn bold neu beidio. Be? Doedd na'm gwersi Ffrangeg yn dy hen ysgol di? Oedd, ond oedden ni'm yn gorfod mynd iddyn nhw. O, mae'r cyfan yn hollol glir i mi rwan. Mae gen i daflenni lluniau hawdd i chdi. Fydd y ffrig Eldra 'na'm yma am hirsdi 'ma. Mi fydd hi di sysbendio ar ôl cinio. Oedd plantio'r Pandora yn ystod y wers gym yn genius idea. Mi fydd hi ta-ta ar y pipi 'ma, gei di weld. Yn dy twat! Bonjour, bonjour, comment ça va? Ti'n di trio, Yvonne? Mae o'n berffaith glir a hawdd gweld mae'r gair am gath ydy chat. Miaw. Dwi'n gwybod beth yw'r gair am gath y gloman wirion. Dwi'n gwybod beth yw'r geir am bob dim. Oh my god! Mae'n siarad French! A deud y gwir, mae'n Ffrangeg i'n well o lawer na Ffrangeg chi. Chos dyna ni siarad adra. Efo mam. Be ddudodd hi, miss? Dyna ddigon! Pawb ar chi! Yvonne Roberts! Peidiwch â poeni, dwi'n mynd. Dwi angen mynd i weld y pennaeth beth bynnag. Iddi fo hon, Mandia, a hogan gwallt draenog wrth ei ymyl hi. Wedi cuddio brechled Pandora hon yn mag Eldra er mwyn iddi gael ei chyhuddo o ddwyn. Glywys i nhw'n siarad. Au revoir, wan! Au revoir!